Après, il faut le monter. Hein. Bah en plus, ouais. Ah, ça fait comme dans les bagnoles, tu sais que t'as un cerceau Ouais, c'est ça, ouais. autour du volant. Le Cercio. Après, il y a un autre. Tenez la gauche. On Il y a arrive un à truc qui Reims s'en pour le sert, Cercio. c'est des poignées que tu mets dans tes mains. Et t'as l'accélérateur sur bouton. Oh merde. Ah, il y en a un qui a volé. C'est bon ou pas? Qu'est-ce qu'il y a eu?